Juning pen ni litum aron baring cingrung mamai mai pi lasu di korong supia long mingkan sega mai ni litum aron baring cingrung mamai juning pen padu itu padun ron si pining tame indeng hini kecok aron baring ke kroy ke doana tum ako kacing rumah mai karbiri sulim sorong aja tara langsung aklam long sepini begitu pok non ke ranji mithai krisir ke pamisi rada mai pidu pok lapen ke aron baring ke nalatum cini pakanang po tirthe dolo pupen ceklo arni dolo pupen karbiya tumta tirthe ke plang pen dodum lo pupen ke ifu selet ifu sar ke kroy adhorong lake aron barim hino karbi ka phejo yang fu mukram tira sinja ke kroy adhorong iglo la sihola so adhorong viru dan napun itu matha par 60 Dr. Dhrom Singh Tona ke hai aron barim budisa alang lek tum pencing wai si bile tum adhorong tirthe ke plang ve karbi tirthe ke plang pen kirim karbi khai tum dulu pen ke kroy la so adhorong an sepe tangchu nei pe chan nangji la pen ke tirthe hi thilong ta pachthang klub nei pumat khasi hil tum ta juning pen party dhorong party la pen ke song che jong je pin pen la so song che jong je pin pen la so political party ku che jong je pin pen social organization ke doan student organization ke doan civil organization ke doan intellectual ke doan la pen ke political parties ke doan chingrum pet pen arom banin ke kroi tuman pen ning si pet pen party pe the pin pen song pe the pin pen nile tum tuning pen nile talon ping talon pon lasi laso katolona bangke aluni sarpo men pen nile tum chokha pon lo Assam Chief Minister Fan Dr. Himanta Biswa Sarma afan si manpeng aluni sarpo hisab nile tum chokha pon lo pe alang li tamenang dunik ko laso karbi aron barim cingrum amai pipos ke kacho phapon lo pulang denang tum afana pachini bangala hino je karbi atum khai kang thim karbi atu amithang jutang jubat pencenglok amithang alama ki pencenglok amithang apendeng sumpot pencenglok amithang dhorom puthian ta do chok lim akhai ke lage karbi tum lo Pirtheng mo lasona khai kompik dure pik sida karbi tumke elami ki pencenglok e jutang jubat pencenglok e pendeng sumpot pencenglok ilum tomo pencenglok lapen anta traditional sports anta do lapen e methanga dhoromanta do kulake kartika phiju aron barim lasi holaso aron barim kapir video je phan non nilitum penana ron barim ke kroy tumpen celangsi laso ndeng hini aron barim laso cingrum mai krung saya mai da di forum supia long karbidin suri sorong aje katalon laso catai long sedang bi ko non phai krisir ke parni lasi laso mane bang nang pudunta hai lagi pini political party fansi kamatha pu nitum banjok mane dhorom ban kelang selet fansi kamatha mane political party fan aja kong kapidu je fansi mane ala so ke claim mane dhorom ban kelang selet fansi la so ke claim pugali na tuma chini lo juke dam tang dak tara langso karbi people holong sel telin auditorium holong tame UCF United Christian Forum atau mana lipan tok European niliphan
Alvin Teron lapen alang tu UCF President Secretary Maipu lapen konchun bang tim ben bang senilipan pin pura lo nang pilo dak sertalino di terom hulalo nitum pan ningkan sek amai pi UCF pan kacing wai la so dim klong na pek nangi pusin le pek onlo lapen ang partame alang tu pan nili pan si alhisar pomen ben ang hanglo sita nili akapre ka sayang deng doko mat citong no nedet lo nili sita nili ko anma kerabu na inge rabdun lo lapen ang partame hala lukimon ke kroy adhorom dum tan kan si kamai dak dipu arong supia long dolo padak tan nili pan manpeng alhisar po hisab na hang pen nili tunik lo lasi bang adhorom pan kelang selet mane adhorom pan kelang selet a pan ba kapijum je pan si adak aron barim cingrum mai ki bigali nitum ke kroy adhorom la aron barim ke kroy adhorom tu an ka cingrum pen koson si le tum adhorom wirvetat nangima koson si aron barim ke kroy tuman wirvetat nangima la su ka cithan ka cimun pen cenglo la pen aningkan weng la su adhorom ke kroy tum an pen ningkani si pen ningkani sek pen koson si tum rat cingruma amai long dopen ko PPC aron mari matum ke claim ponjima ke dam ponjima aron alu thui kapang dak pen cenglo lapen ke iletum aron mari matum hu pilthe ke plang long le ke plang arni ke plang teklo ke plang ke do pen ke kroy adrom an su se pilthe achatai long kapili dunje phansi niletum rung saya mai ba ke ponje phansi itu masuk amai kibi nang dum cini lo aprang ke doktor engineer ave pina ko hut doktor ave pina hut koson si hem engineer ave pina hem koson si ke kim naing ma kerak nangi ma lahai ta ilitum kola sopil thege plankar bitum si ki kim kerak lahai asayang ding delitum si claim lo lapen apa dame aprang ke doktor ave pinsa hota me litum ke aron barim kacikipen kadom ka flipen kacikipen ajok hola sota mani ke osomar ave tumta sumemia si chaklipen medet osudoko mani ke sudet men apuso wong hola ta aron barim kacikipiye medet mani ke dat delivery case uneder lo jata halaso delivery case phanta aron barim ka filje arna phan ka chikipen lata medet amhan thek plot asonda itum bang bom si do bom lo reng bom lo lapen ke non kar bia khaita yul vedan lasi laso adhorom ke kroy anatum non lifai krisi ke babang ke ilitum song che jong ge pinpen political party che jong ge pinpen ilitum laso amai long karbiang long lapen karbiang long pen angtan kedo akarbi meghaloi kedo akarbi urunachal kedo akarbi sirsor kedo akarbi anta ladak nanga chetong ye phansi nang le media hoi pen ni chuning riglo lapen na tum jongsi ko pini karjuji mane pini do polong ten arjumelo lapen ni ke chuning ri bangke la sorni bangke iltum song che jong je pin pen che sorsa se pin pen ladak mane kecok ce lason mang jong je pin pen dhoroma men ben tum jong pan tan tum sorsa se la pen jong nam de mane dhorom si chok chi pupe mane dhorom ke kroi tum mansini tum hinnu pupe senil tum mang ke je aron barim ke kroi anatum eme thang hu pil the ke plang long lege plang kar bi tum dolupun ke kroi dhorom laso ando se mane nili tharno mohata ni fisilet nifusar kirim hala so dhorom ansu se pangdang je phan ba pirthei thi long pa thang din je phan kar bitum tame eme thanga dhorom elami ki pen jenglok ejitang jubat la pen ke eme thanga porom puthi chok plang la so apa je thang je phan si ye tum non ni phai kris ke bangi bangke deng hini karbi aron barim cingruma mai dak di pu taralang solong doikpo karbi bipul hulalo la sikedo an akarbi tum tame na chetong gi phansi ni chune rilo
lapen ke aron baring ke kroi kre kapre ka dhorom ki kroi kre tum andame ni tum long na cerap ke tudun pen akhir jume nang pidun je phan kam jam nang cerap dun je phan sialang lukun mata ni li chuning rilo lapen ke belek khai do ana tum tame la sorni bangke la so aron baring matum mingkan deng hini la so aron baring ka cing rumah mai di forum so bilong gitu je hut ala tum tame itu melong na cerap itu junjuk masih chuning itu Kita tangan yang ini tum target tinggal lagni pen jong se apa dokok noi chine datla sa lagni si nil tum bangke kamatha the pining bangke di mausa pen da bang pigi pusin nain pu lapen ke ko hu sirsor ke dokar bi tum da bang yipu lapen ke kamrup ke dokar bi tum da bang jipu meghaloi ke dokar bi tum da bang jipu Arunachal ke dokar bi tum da chetong jipu la si lagni abad chet hitung ke hang he bang se bang ada yang kata-kata Tara lang